Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumella gore be ke na le lona gape gompieno. Re bua ka dikgang tse e leng gore maikaelelo ke gore di re thuse re kgone go tokafatsa matshelo a rona kana re kgone go tokafatsa dikakanyo tsa rona le ka ga re lebelelang dilo ka teng. Go le botlhokwa gone gore re ka ithuta ga mmogo gore matshelo a rona a tokagale. Yaanong gompieno re a go bua ka nngwe ya dithogo tse di leng molemo gore re ka bua ka tsone ka gore ke nngwe ya dilo tse di botlhokwa tse e leng gore di re kgoreleditse go hithelela diphitlhelelo tse re ka di hithelelang mo botshelong ka ntata a gone gore re paletswe ke go tshela ko godimo ga dilo tse kana di tile tsa tatsa re khurumetsa be di re itsa gone gore re ka bona dilo ka re tshwanetseng gore re di bone ka teng. Gompieno re bua ka sethogo se se reng go inyatsa. Go le gantsi ga re hithelele dilo tse dintsi, go na le batho ba ba siameng ebile ba ba nang le bokgoni bo bontsi, mme ka gore ga ba ipone ba ka dira dilo dingwe tse ba ka di dirang tse ba nang le bokgoni ba go di dira, ba hela ba sa di dire ka gore ba inyatsa, ba itebela ko tlase, ba bona e se batho ba sepe. Yaanong go ga teng go ba rontsha tšhono ya gore ba ka nna le diphitlhelelo tse di rileng mo botshelong. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go lemoge e be re bona gone gore mme gomo re ka kgona go tila jang kana re ka kgona go tswa mo go gone jang. Ga o inyatsa o itebela ko tlase o bona o sa tshwanelwa ke dilo tse dingwe, ga koko wa ira dilo tse o ka di kgonang ntse o na le bokgoni ba go di kgona, mme a koko a dira ka gore wa inyatsa o itebela ko tlase o bona o ka seke wa kgona, mme nnete e leng teng e sa jelweng pheko e le gone gore batho ba ba nang le bokgoni bo bo ko tlase ga gago ke bone ba ba helelang ba dira ka gore bone ba nnile le go bona ba ka kgona. Wena o bona o sa kgone mme o na le bokgoni bo bo hetang ba bone. Ke go mo re patelesegang gone gore re go lemoge go na le batho ba na le bokgoni bo bontsi ba ko motsheo kana ba beilwe ko mahuri kana botshelo bo ba isitse mahuri ka gore ba ipona ba sena bokgoni ba go ka dira se ba ka se dirang kana se ba ka kgonang go se dira. Yaanong re helela re rontshiwa tšhono ya gore re ka bona batho ba ba nang le bokgoni ba dira dilo tse ba ka di kgonang. Yaanong go mo re patelesega gore re go itse gore go irile gore batho ba ba nang le bokgoni ba gatelelwe mo botshelong kana ba nne ko tlase ba se ka ba nna ga ba tshwanetseng go nna teng ka ntata a gone gore ga ba ipone ba ka kgona go dira dilo tse ba ka di kgonang. Yaanong go mo ke go mo re patelesegang gore re go lemoge go lomoga go itebela ko tlase gore re ntshitse tšhono re le setho kana re le batho gore re ka nna le baeteledipele ba re ka bene re ka nna le bone, gore re ka nna le bagwebi kana re ka nna le batho ba e leng gore ba na le bokgoni kana le botsipa bo bo tileng mo go bone le neo. Ga o hilwe mme o sa ipone o ka kgona go raya gore o tshwanela le motho o sa hiwang. Yaanong go mo re patelesegang go ithuta mo go gone gore e be re lemoga gone gore re se ka ra letelela go itebela ko tlase gore re ntshe tšhono ya gore re ka amogela botshelo kana re ka lemoga botshelo kana re ka iponela botshelo ka ga re neng re tshwanetse gore re ka bo bona ka teng. Yaanong go mo ke sebetso sa tlholego se e leng gore ga sa re irela sentle, se re runtshitse baeteledipele, se re runtshitse badiragatsi, se re runtshitse batho ba ba neng ba na le bokgoni bo bo harologaneng, e be go mo e leng go itebela ko tlase go utswa batho bao go re utswetse
ke go mo re patelesegang gore re go lemoge e be re ithuta mo go gone gore re se ka ra itetelela gone gore e be re ka nna karolo ya batho ba e leng gore ga re kgone go dira sepe ka gore ra inyatsa re itebela ko tlase. Yaanong go mo re patelesega gore re go lemoge bontsi ba batho ga ba tsaya ditshwetso tse ba tshwanetseng gore ba di tseye ka dilo tse di harologaneng tse di ka tokafatsang matshelo a bona di heta mo sefong e maswe ya go inyatsa e be ba sa kgone go ira sepe ka ntata a kgone gore ne ba tshwanetse go tsaya tshwetso e hitile mo sefong e maswe ya go inyatsa e be motho a teng a ranka e ka kgona a isa leke. Yaanong go mo ke go mo re patelesegang gore re go lemoga gore go re utswela dilo tse di molemo tse neng re ka di akola re le batho le matshelo a neng a re tshwanetse ga re kgone go a dira ka ntata a kgone gore re eteleditse go inyatsa ko pele e be go re sira ebile e be go ira gone gore e be re ka seke re kgone go ira sepe se re thokana le go se dira. Yaanong go mo gore re ntshitse baeteledipele gore re ntshitse batho ba neng ba ka re goga go a pele gore re ntshitse batho ba neng ba ka hetola matshelo a rona ebile ba ka re thusa ka ditsela tse di harologaneng gone go mo ga go inyatsa batho ba ba neng ba na le bokgoni go heta batho ba ba leng teng gompieno ba le ko mahuri ba re rontsha tshono ya gore re ka ikutlwela dineo tsa bone ka ntata a gone gore ba ile ba inyatsa ba bona ba sa tshwanelwa ke gore ba ka dira dilo tse ba neng ba ka di dira. Yaanong go mo ga go inyatsa ga batho ba na le bokgoni e be go bula kgoro ya batho ba ba iponang ba ba nang le gone go ipona ebile ba bontsi ba bone e le kgang ya gone gore ba kgona go bua ka mašeta ebile ba kgona go gatelela ba bangwe ka puo mme go sa reye gore batho ba na le bokgoni ba go thomamisa gore dilo di diriwa sentle. Yaanong mme re bona mo lehatsheng le re tshela mo go lone gompieno maphata a mantsi le bogoromente ba eteletswe pele ke batho bone ba ba kgonang go buela ko godimo ba ba gatelelang batho ka puo mme ba palelwa ke go ntsha maduo. Batho ba neng ba ka ntsha maduo ba itebetse ko tlase ebile ba sa kgone go ira sepe. Yaanong go mo ke go mo re reng gore re ntshitse tshono re le setho gore e be re ka bona maduo a diragalang mo maphateng a harologaneng. Yaanong go mo ke go mo re patelesegang gore re go lemoge e le nnete bontsi ba nako go palelwa ga maphata a harologaneng re nna re sa supi selo se e leng gore se irile gore go nne le go palelwa e bong boeteledipele ka gore boeteledipele ga bo bua mafoko a mantsi a harologaneng bo iphemela re tsaya gone gore ke gone mme re tshwanetse gore re lemoge sengwe mo botshelong go kgona le go palelwa ga maphata le bogoromente leng go dirwa ke boeteledipele. Yaanong rona re ile ra hela re iphitha ka monwana ebile re letelela gone gore e be go buiwa dilo tse dingwe e nna nkare ke tsone tse di irileng gore e be go nna le go palelwa. Yaanong go tsholetsega le go wa ga maphata kana bogoromente ke kgang ya gone gore go na le boeteledipele bo bo ka tisang pharologanyo kana go na le boeteledipele bo bo palelwang ke go tisa pharologanyo. Yaanong go mo ke nnete yaanong ga gore re itetelele gone gore e be re ka tsiediwa ke mafoko a mantsi ke kgang ya gone gore go na le tswelelopele kana ga gona tswelelopele. Ga go na le tswelelopele re leboga boeteledipele ga go sena tswelelopele re bua ka boeteledipele gore bo paletswe. Yaanong go mo ga go inyatsa gore re ntshitse tshono ya baeteledipele ba neng ba ka re tisetsa pharologanyo tse di rileng ka ntata a gone gore ba heletse ba kgapelwa nte
ka ditshwetso tse neng re di tsaya ba kgapelwa nte ke batho ba buang thata ile batho ba ba ithaganelang go bua thata mme ba palelwa ke go dira dilo tse ba patelesegang go di dira yaanong go mo ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge re le setho kana re le batho gore batho ba na le bokgoni ba heletse ba inyatsa ba sa te mo gore ba dire dilo tse ba patelesegang go di dira kana go hetola matshelo a bone ka gore ba inyaditse yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge gone gore re se ka ra letelela gomo ga go inyatsa le go itebela ko tlase gore rontshe tshono re le batho gore re se ka ra nna le diphitlhelelo tse re tshwanetseng gore re ka bene re na le tsone yaanong go mo ke go mo re patelesegang gore re go ele thoko yaanong go palelwa ga maphata a mantsi re ka go supa e le gone gore ga gona boeteledipele bo bo neng bo tshwanetse gore be bo le gone go yaanong mathata a ithelang re a dira gompieno ke gone gore ga re thopa batho ba buelang ko godimo ebile ba bua thata ga re thope batho ba nang le bokgoni ene go mo go ntse gore supetsa dingwaga gone gore ga re thope sentle ebile ga go ta mo goreng go hirwe le mo dikomponeng go hirwa yo kgonneng go bua thata go heta ba bangwe yo supang go bua thata kana yo supang confidence ntsi ke ene motho e leng gore wa lebelelwa mme go mo gore supetsa gone gore mme ne re tshwanetse gore re thodumele thata ka gore re hela re latlhegelwa ke batho ba nang le boleng ba ne ba katisa pharologanyo yaanong go mo ke go mo re patelesegang gone gore re go itse ebile be re go lemoga yaanong re patelesega gore re itse gone gore go inyatsa gore re ntshitse ditshono tse dintsi yaanong re go itse go ntse jalo ebile be re tsaya tshwetso ya gone gore ga re go letelela gore gomo gore rontshe tshono ya go apele yaanong go mo re tshwanetseng gore re go itse ke gore botshelo go hetoga ga botshelo le gone gore ebe go nna le maemo ke go mo go tshosang ke go mo e leng gore re patelesa gore re ipotse gore a re ka kgona mme go ipotsa gore a re ka kgona go sa reye gore ebe re inyatsa ebe re ipolela gore a ke ra kgona go na le dilo tse dintsi tse e leng gore a re di itse ka rona yaanong ga re ipolela gore a ka ke ra kgona re itse re leke re ithontsha tshono ya go lemoga gore re ka kgona eng a ke ra kgona eng yaanong ga kwa re ga o kwa kgona selo o itse o se leke ga o ikutlwela o na le tšhesego ya go ira sengwe go na le lebaka la gore ke eng o ikutlwela yalo yaanong ga o ka tsaya gone gore yaanong o kgapela go ga teng ko thoko ka gore o bo o ipolela gore a kwa kgona o ete bo ithontsha tshono ya go lemoga bokgoni ba gago le go tokagatsa botshelo ba gago go apele yaanong ke go mo re patelesegang gore re go lebelele yaanong mongwe le bone batho ba e leng gore ba heletse ba kgona mo botshelong bontsi ba bone ba simolotse ba ipotsa gore a ba ka kgona mme ba lemoga ga ntse ba dira gore go mo ke a go kgonang ebe motho ga teng a tokagala go ithelela a kgona ebile a hetelela ebile e nna mogaka yaanong ke go mo re patelesegang gore re go lemoge re se ka ra tsaya kganye ya maikutlo ra e tsholeletsa ko godimo gore o ikutlwa ya nako eo ka gore go to re sira kana go to nna sesiro se se re itsang gone gore re ka tswelela pele ebile re ka ira dilo tse re tshwanetseng go di ira ka gore re inyaditse ebile ga re ikutlwe re ka dira dilo tse dingwe yaanong dilo tsa ga maikutlo ga re beele ko thoko re dire mo re tshwanetseng go dira re thoboge re bone gore go mo re lekile ga re go kgone yaanong a re iphen tshono ya go dira mo re patelesegang go dira re se ka ra itsietsa ebile re se ka ra ithontsha ditshono tsa gone go bona pharologanyo mo matshelong a rona ka go inyatsa le go itebela tase yaanong go mo re patelesegang gape gone gore re go lemoge bontsi ba rona re hitisa ditshono ka gore re tabogela gore ebe re bua ka gare ka sekeng re kgone ka teng yaanong go mo ga go a re siamela because go re hitisa ditshono ebile a re hithelele diphitlhelelo
tse di ka fetolang matshelo a rona ka gore re hitisa ditšhono re ipoleletse gone ka go inyatsa ebile re ipoleletse gore a ke ra kgona yaanong go mo gare re go lemoge le golo mo gore se isang ditšhono kana mo gore utswalang gore re ka bona pharologanyo mo matshelong a rona ga go molato go ikutlwelang kare ga kwa kgona ke maikutlo mme a gore ka gore o ikutlwa yalo go ntse jalo ke go mo re patelesegang gore re go lemoga yaanong go mo go bothoko e be nna gone gore o bo tsaya tshwetso ya gore a kwa kgona ka gore o ikutlwelang kare wa inyatsa yaanong mo ke gone mo go bothoko yaanong a re itseng gone gore maikutlo a gone gore gongwe ga ke ka kgona ga a tshwanela go nkemisa gore ke tseye tshwetso ya gone gore mme ke tlo leka ke tlo palelwa ke lekile ke go mo re patelesegang gone gore re go lebelele thata re hetsa ka gone gore bontsi ba batho ba ba kgonneng ba simolotse ba inyatsa yaanong go inyatsa ke go mo e leng gore ke karolo ya botshelo go itebela ko tlase go na le mabaka a leng gore gongwe re itebela ko tlase ka one mme go sa reye sepe re pateletsa gore re iphe tšhono ya go lebelela dilo sentle be re dira yaanong banna le basadi ba ba heletseng nna ba gaka mo ditirong ebile ba hetola diemo ba simolotse ka go inyatsa bontsi ba bone yaanong re patelesega gone gore re se ka ra itima tšhono ya gore re helele re hitisa ditšhono ka gore re ne re itebela ko tlase ebile re inyatsa yaanong ga re dire mo re ka go kgona ebile re dire ka bojotlhe ba rona gore re tokagatse matshelo a rona re bone gore re ka tisa phetogo mo matshelong a rona yaanong go mo re patelesegang gore re go itse ga re hetsa ke yone kgang ya gone gore ke go mo go normal kana ke go mo e leng gore ke ga tholego gore e be re ka nna le maikutlo a go inyatsa ke go yala mo go leng teng yaanong go mo re tshwantseng gore re go dire ke gore re se ka ra letelela gone go mo gore e be nna gone mo go re tseelang ditshwetso e be nna gone mo go re busang e nna gone mo go re gatelelang ka gore ga re ira yalo re ya go ithontsha ditšhono tsa go bona dipharologanyo tse di ka nnang teng re ya go ihetwa ke ditshegogatso ka gore re paletswe ke go di dirisa kana go di tsaya ka gore re ne re bona di sa re tshwanela yaanong ke go mo re tshwantseng gore re go lebelele ebile be re go tseela tshwetso ya gone gore re a go dira mo go ka kgonegang gore re tokagatse matshelo a rona yaanong la bogelo go mo go inyatsa mo re tshwanetse gore re go lebelele e le go mo e leng gore go a re tšheka kana ke kgang ya gone gore a mme o ipankanyeditse legato le le latelang la botshelo ke go mo re tshwanetseng gore e be re go tsaya jalo gore ke go mo go checkang reality kana mo go re checkang gone gore a mme re eme podimatseba kana re ipankantse go lekane e seng gore go tshwanetse gore emisa gore re nne le diphitlhelelo tse di rileng yaanong ga re ka go tsaya yalo ebile le go mo gore tsebosang gone gore re thwagale go a go re thusa gore re ka nna le diphitlhelelo tse di rileng yaanong mme ga re ka goroga mo goreng re se ka ra inyatsa mo re palelwang ke go dira mo go matshwanedi re a go nna le diphitlhelelo tse e leng gore re a go lebelela ko morago e be re lemoga gone gore re dirile mo ne re ka go dira ebile re dirile go lekane ke a leboga